harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama, berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Oras marihita saluhuna. Adorak sotapuka parminggota, parjulu mahita martangiang nahohom di bagasar tabe. Martangiang mahita. Amin. Tapuji matuhatta marhite-hite buku ede nomor 557 ayat sada dohot 1 tulu. Anode napatuluhon rak jongjong hita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonodo di dok Tuhan Jehova, juon nama au, jala alusakku maibana, saya donganakku do imana jupa hagogotan, paluauku do imana jala marmulia ibana bahinokku, tepamahokku do ibana sarimatua, martua do na hudul di pangondingan ni na tumibuli, jala mian di linggoman ni pargogon naso hatudusan, nama dok tu Jehova, aporusakku jala partano batuaku de batakku, marhabo satu hodo au, haleluya. Haleluya.
martangi yang mahita. Ale amanami para sirohana sumurung, debatani hatuaon nami, huingot hamido di akka ari panonomudot hamamateni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, pahibul marohan nami, jala parbadiai mama kiri sude natinaon nai, patadaho matuhami dosa nami, asa dia sakor rohanami, asa hupopomi hami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami. Jala asa hupasahot hami lomo ni rohani na manobus hami. Asa martua marhite-hite siani rodi saliling-liling na. Tay patuha mai di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham. Amin. Tatangihon ma pati ni debata di minggu tasadarion, imana dienet sian patik parjolo dohot lapatana. Patik parjolo. Audo Jahova debatam, ninna debatata. Dang jadi marakup, ahu bahenomu debatam. Dia dola patani odo. Ikon ubiar rohata jala humolong, jala upos, mida debata asa mida nasana adong, ido sahatna, atong rak mangido gogo mahita siat Tuhan debata, lao mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon naho bartu patik mi. Amin. Oh
Katopoti madosata tua dopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Na pungudo hami di jolom martangiang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asin roham na godangido hami. Saya sima roham mida sadok bangso nami, sesa madosa nami saluhutna, say sungguli maroha nami asa mubaroha dohot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus di pangulu kami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesan di dosa. Songonon dohata ni Tuhan Jehovah, nunga polahu pasisi akka pangaliosim songon obun, jala songon obun manorob akka dosam, say mulak maho tuau, ayau dosi paluaho, hasangapum madi debatana di kijang. Amin. Tabigima hata ni debata, turpuk epistel minggu sadarion, imana dienet sian Roma 5, ayat 12 1 17, tajahama pasca sore. Ibaheni, songon nabongot dosai tu portibion marhite sian sadahalak, dalam marhite-hite dosai roh hamatean, songoni sahat hamatiani saluhut tolma ala sude nasida mardosa. Ainung nga di portibion kita dos. Nang adorang sorodo pepati. Alay dang di jujur dosa. Dia so adongpat. Alay nungga manggonggomi hamatiani olat ni si Adam sahat prodisi Musa. Naksodos pardosaon nasida tu pangalasion ni si Adam, suma-suma ni nanang roy. Alay dadas pangalosion di dohot basa-basay. Ay binahen ni pangalosion inasada marmatean tatorop.
alai adul semurung tunat horopi asini rohani debata dohot basa-basa nahin orhon ni parasi rohaon nasada jolma Yesus. Ia si leho-lehoni asing do sian nabinahen din nasahalak na mardusai. Ay di horhon uhum na sian nasahalak ido uhum hamagoan. Alay hinorhon ni basa-basa ido dipitori torop pangalaosi. Ay molo hamatean manggonggomi pinahen ni nasada alan pangalosyon nai. Dalam manggonggomi uhut mangolu marhite-hite Yesus Kristus nasadai atong nasida. Akanaw majalo asini roha natarlobi akup ni basabas. Ima katigorani. Ima sahatna martua do akan atumangihon hatani debata jalan no piopsa. Amin. Taha tidak komaha porsiao tai, dona hina tidak kon ni dongata saha porsiao di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jahuba, ido ama pargogo nasuhatu dosan, natumbo palangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba nasasadai, imana tinubuhon si Maria, naga bega-bea siaton di porbadia, andorak sohabuhan. Ido tuhata, natu mau na bernit, di pangumuman ni silatus, nama titarpazal do ibana di hau pinor silang, na tua-tua nua torudung ditanom, na mulak mangolo di hari patoluhon, nama naik tu surgu, lau hudul siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo nasuhatu dosani, isima ibana, pai mamulak sogo tu tanoon, mangumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia ditodi porbadia, jala adok sadahuria na badia,
Huria hatopan ni halak Kristen akan abadia, doho dihasesan ni dosa, doho dihatai nama dok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, doho dihangoluan nasora sudah. Amin. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 26 Februari 2020 tolu. Partangyangan Wik. Rabu, 1 Maret 2020 tolu, pukul 10 siawib, Wik Pisangan Gading Raya, di bagas ni keluarga, Nyonya Tampu Bolon, Bintang Meni Boru Tambunan, alamat Cipinang Kebemem Tolu, nomor Sia, RT 10 Tolu, RW 10 Tolu, Jakarta Timur. Kamis 2 Maret 2020 Tolu, pukul 10 Sia WIB. Wik Kayu Putih Kapling 4D, di bagas ni keluarga, Nyonya Tampu Bolon, Grace Boru Tambunan, Jalan Kayu Mas Selatan Blok C, nomor 35, Kapling 4D, Pulau Gadung, Jakarta Timur, samping Dwi Sakti. Partangyangan keluarga Parhalado, Selasa 28 Februari 2020 tolu, pukul 10 WIB, maringanan di gereja di Patupado, Partangyangan Parhalado Partohonan, Rap Dohot Keluarga, Sude Parhalado Partohonan Rap Dohot Keluarga, asa mandohoti partangyangani. Pandidion Nabadia. Minggu 5 Maret 2020 tolu, di Parmingguan pukul 10 WIB, Patupaon ni Huriat Tama, Pandidion Nabadia Tudak Danak, ruas Nanaing Mambuan Yana Kota, Manjolo Pandidion Nabadia, asa Roma mendaftar Huhut Marguru di gereja di hari Jumat tanggal 3 Maret 2020 tolu, pukul 16.30 WIB. Jala Mamboan Mas Surat Pengantar Sian Situawik, akte lahir, dohot kartu keluarga Huria. Maka tindakon hapor siaon manang sidi khusus. Minggu sadarion 26 Februari 2020 tolu, di Parmingguan pukul 16.30 WIB, Patupaon ni Huriat Tado, maka tindakon hapor siaon manang sidi khusus, tu akar ruas naong marsiajar na 3 bulanon. Fellowship pra remaja. Minggu sadarion 26 Februari 2020 tolu, di Patupa do Fellowship pra remaja, asa sude pra remaja ni Huriata mandohoti fellowshipi, ruas parguru. Tu aka keluarga naung di jalo gabe ruas parguru di HKBP Rawamangun, Jalan Nunga Manjalo bimbingan Sian Pandita, asa Roma menghadiri pertemuan dohot Pandita Resort di hari Jumat tanggal 3 Maret 2020 tolu, pukul 10.00 WIB di ruang Lukas, ruas Natamba. Minggu sadarion tajalodo gabe ruas Natamba, Ima keluarga Jatendra John Wela Huta Barat, Nancy Monica Sari Burmanurung, Ro Sian HKBP Resort Tanjung Balai, alamat Apartemen Gading Mediterania Tower B FH, lantai 10, Kelapa Gading, Jakarta Timur, Wik Kelapa Gading, Jongjong Mahamu. 2. Keluarga Dwianto Jaya HW Manulang, RR Desriati F Boru Sibuya, Rosian HKBP Jambi Resort Jambi, alamat Jalan Skip Ujung nomor 10, RT Walu, RT RW Onom, Utan Kayu Selatan, Jakarta Timur,
wik utan kayu-kayu manis, jongjong mahamu. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tonga ta tarlumobima di jolo ni tuhatta. Tikting naing marbagas, tikting paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbogason ma Beni, Raymond, Siaturi, ruas ni HKBP Rawamangun, wik duren sawit, anak ni Amata, Batara Hendra, Yutaka Siaturi almarhum, tubuh ninata, Sintua Dupik, Nurseha, Borusi Manjuntak, Dohot Orwana, Kristi, Deborah, Elizabeth, Borusi Nurat, ruasni HKBP Rawamangun, Wik Cipinang, Boruni Amata, Lusten Sinurat almarhum, Tubuni Inata, Hotmauli Borusaragi, Pamasu-masuon di hari Sabtu, tanggal 4 Maret 2020 tolu, pukul siawib di gereja HKBP Rawamangun. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe parsarepeon nadenggan di tonga-tongata terlumobi di joloni tuhatta. Namonding. Di hari Kamis tanggal 20 Februari 2020 tolu, nunga jumolomonding sahalak ina Sinta Hade Florence Boru Pangaribuan umur 58 tahun. Hina baluhon ni Amata Freddy Peter M. Tampu Bolon. Alamat Jalan Perhubungan 2, nomor Sia RT Sada RW Onom, Rawamangun, Jakarta Timur, Wik Ramon Opat, Perhubungan. Tuudean di hari Jumat tanggal 24 Februari 2020 tolu di TPU Menteng Pulo. Nadi hari Jumat tanggal 24 Februari 2020 tolu, nunga jumlomonding sahalak dakdanak bawa Hermanto Johan Panggabean umur 40 tahun, dang makatindakon hapor syaun dope. Anak ni Amata Dipu Panggabean, tubuh ni Nata Dona Buru Tambunan, alamat Jalan Antara 2, nomor 56, RT Sia RW 10, Kelurahan Harapan Jaya, Bekasi Utara, Wik Kampung Pertanian. Tuudean di hari Sabtu tanggal 25 Februari 2020 tolu di TPU Menteng Pulo. Tuhatama mamanglehon gogo dohot pangaplion di keluarga na marsi taunon ni. Pelean dohot aka udut ni boa-boa tajahama di hartas tikting nang pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaun na aka si patu pauta bayan sangap di goarna. Songonima tikting di huriata minggu sadarion. Moliate.
yang dipasui dilehon Tuhaki tarlobi asimi marhite anakmi jaloma puji aki Yesus si paluai boya wong tu surgoi marida sangaponi. Taedehon ayat namangihon. Tundong nang ale malasot rohaki alay na umuli anakmi jaloma puji aki Yesus paruai boya wong tu surgoi merdida sangaponi. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti akati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna amanami nanami naposobulung ruas ni huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus. Selamat hari Minggu. Ya, di hari sadariot tutu dakola di hari sadarion, di hari-hari parpudion, atar songon nangali hari hate, dakola labok ngali, ala udan, jala nasogok pe, atar songon na ribus do, danga pala tiur ari tong sonari, danga pala las, danga pala mohop, alay nagpesongoni tahamuliate hotutu hata ala ditugu-tugu hita tu parminggu at sadarion. Molo ari boy ngali pakiri mo doho hapor seaon unang gabi tong ngali-ngali. Dangi jadi molo deba madok utabu ma mangirpu ijabu manar isalimu tinna. Ala yang gua kahala na porsea akan nama tua tungbohi marharukut ala yang gua porseau tung sounang mangirput. Ido kan? Jadi ido tong. Nah, di piga-piga hali jamitaku hudok do buti bahwa parngoluwon danga paladao marasing sian taut-taun nasalpo. Tong do songoni dope. Tong dope serresku kerope dahan, dangi, dang bisa kudon. Tong dope, songoni dope parpodopta, pipi dope hitam modom kan, amang inang, adong dong bolang modom, tong dope pipit, puji Tuhan muloboi pipit.
Nah, segala sesuatu juga masih berjalan seperti itu. Alai taidama diaka nama sadingolutta sotungadong namangirput di hapor seaon di holong ni roha dohot di pakirimon tarlumobi di pangulahonon di par rumah tanggaon di par karejoan di par sikolaan manang tungtu dia pe di loas de bata mangalaka. Bere kamu perhala dotta toktong dosai ringgas-ringgas mangula. Nah jadi taidama dari sadarion di parata-rata hita dohot sada topik minggu ima debata harorowan ni asini roha. Kita akan belajar bagaimana melihat dan memandang kehidupan. Bila kehidupan kita seolah-olah sama, Tuhan seolah-olah tidak mengubah kehidupan kita, Tuhan mengubahkanmu. Alana di pauba de batadoho, jadi komubado parnidaan, cara pandang, persepsi, dan cara hidup. Sadia mei taidama marhite-hite na di pataru hatani de batahita sia 2 Musa biddu tolu pulu tolu ayat 15 sahat rodi tolu pulu tolu. 2 Musa biddu tolu pulu tolu ayat 15 sahat 20 tolu tapai hutihu doho denggan asatung di pasuang akagogo di pasuang hapor seaon jalalam di papos di pahot pos ni roha. Songonoma didok dising. Alainin nasimu sama tu Jehovah. Molo sotok tong bohimi manguluhok kami. Unang niat togihok kami nakok sianon. Aitung marhite sian ahamadapot tadaon. Pabuanong jupangan asini roha au maradopokho. Au doho parripemon. Damar hite sian nani donganammu hami mardalan, pabua marhasurungan au dohot parripemon, maradopon nasa bangso akan di atas tanoon. Dunginin na Jehovah matusi Musa, nang hataon nanido muodeng bahenok kudui. Alanong jupangan asini roha ho maradopon au. Jala au manadaho polaro di goar. Dunginin na si Musa ma. Wapataridahom matuau hamuliau mi. Alay ninna Jehovah ma. Au paboluson saluhut hatuaoku sia julu ni buhim. Jala au majauhon goar ni Jehovah di hadapanmu. Namar talup ni roha doau sugut dihalak naung tinalupan ni rohaku. Jala namarasi ni roha doau sugut dihalak naung niasian ni rohaku. Akup ni didok Jehovah. Dak tarbaheko anggotung marnida apala bohikon. Aidang tarbahem manangise jol mahian marnidau. Laos mangolu ibana. Akup ni duduk Jehovah idama. Adong sada hajongjongan mardonok konau. Ikut disi doho jongjong di atas dolok batu. Jadi dung mamolus samuliaoku. Bahenoku mahotu bagasan sadarigat ni dolok batui. Laos sukup ponoku tangaku tuho. Pai masalpu ahu mamolus. Yadung hupatai tangaku. Idomu maahu sian pudi. Alai anggo apala bohikon. Dang jadi idaun ni manang ise. Ido yanggo sahatna. Saluhutna hita ruas ni huriana hinaholongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Adorang so masuk kita lamu bagas ahadona pinasahat jalanaing ni halomohon ni roha ni debata marhite turpukon di parngoluota di parngoluon niya kanatoktong makirim sian debata Jehovah taingot jo sada edde sian bukwed de nomor pigar tahe song leader sikop doa sini roham
699 tadado jago song leader tahun sohubot sohudok dope edea hangit torido nomorna terhera pargot ciate iya malona sida 699 ayat 1 dan 2 kita lihat. Kita akan coba nanti lihat, perhatikan, dengarkan, kalau boleh ikut menyanyikan mulubui tai hutto tedehon tapar rohahon ahanai doko deida. Ya, silakan. Tabo todo tahe ise na mangarang laguon jala songod dia perdalan ningoluna uju dung sebelum dohot dung disuraton ibana edeon songon sada pengakuan imanna jujuk do ngajujuk tabigi on edeon dangi adorang so di terjemahot tu bahasa Batak di kidung jemaat harus bahasa Indonesiana ajaib benar anugerah. Ya, ala mula di bahasa Inggris Amazing Grace. Jadi ngajuk-juk tabi kan, ya harus tahe tapar rohahon ise doi bahai pengarangna. Daong, oke. Song li dari botol tong, pengarang laguan, daong. Oh. Tangi botol sidang. Taidan non. John Newton. Ya, John Newton sada halak na luar biasa perjalanan ningoluna. Orang yang hidupnya dari from zero to hero. Sian sada halak na mamurai debata. Laos gabe parbarita nauli ni debata. Jadi John Newton sada halak na sabutulna di bagasan keluarga Kristen duibana di tubuhon. Jala inong na say martangyangi do aliamang anak ko si John Newtonon gabi padita maniano parbarita nauli. Hape di tiki marumuronom tahun ibana mate mainong na. Tading may ibana jala proses ni parngoluon pardalanan ni ngolu dia kahapaeton dia kahapogoson gabe mangulahon terpaksa gabe di akadalan napaiti ibana sahat may ibana dung magodang karejo mangula di kapal jala gabe pedagang pedagang budak gitu. Jadi dia melakukan perdagangan manusia. Jala di pardalanan di ngoluna ala say honna kasar-kasar dohatana. Honna mamurai jolma. Dakola jolma di burai ibana. Alai doho do debata di burai ibana di perdalanan di ngoluna. Di burai ibana jolmai molodang dang songon nani paretahonna. Buang masa sada negara tu sada negara budak tu Inggris.
Di buan ibana ma akajol magabi hatuban. Jala di sada tiki di pardalanan di ngoluna di kapali jupang nibana ma sada bibel. Di jahaibana ma kitab Junus. Jadi di tiki Jona, tiki na jahai ma ibana kitab buku Jona, ibereng ibana ma boy do hape songonon pardalanan ni sada jolma. Topu satokin pitoroga lubang jala diharopon ibana manongnong yalang sadaikan. Pitor di patudo sibana matu dirina. Aut sura au na di pardalanan di tongan ni lauton. Ala memang di kapal do ibana mabuan budak jala ido ibana aut sura au masa songonon opa dia doau. Tutu si tutu 10 Maret 1748 kapal yang tempat menjadi usahanya, dia sedang berada di kapal itu, digulung oleh ombak dan cuaca tidak begitu baik. Magier situ tui bana. Jadi ayo hurip pudo holat di bibeli masa songonon. Natwari sadado pehudok tungoluku unang maniam masa songonot tuau. HP kom masa sonari di hari sadarion. 10 Maret 1740 lalu. Dukoni do ibana mabuti martangyang ima ibana. Ali Tuhan Jehovah para si roha dohoninna. Atong marasini roha mahotuau. Patudu tuawasini roham. Lehom matuau haluaon. Paloas maau mangolu. Asamu baau. Ini menarik sekali. Ujuhita di natar gugut. Taulah hodo pati patuluhon. Tungunang maju guarni debata anggo. Soture dalanna. Ya kan? Hola ditiki na martangiang doho na targugo do jowun, doho di puji-pujian jowun goarni debata. Bolu marsahit tita asir roham Tuhan, muba na mau, dang ngulubi ang mangalang jeroan. Dukot sehat, ito ridok tu pamuruani, na sobongak kamusong dihormati hamu hula-hulamu. Ngay boto hasoloman niba na marmiak-miak. Itu kan? Hape si gagak solo di buan. Paluau. Jadi beberapa saat, beberapa lama mereka terombang ambing di lautan itu. Tapi kemudian memang bahwa dia selamat dan krunya. Dukoni di pardalanan ningolu, itormu badu ibana hira-hira. Tarsongo kita pitor bulus domuba. Bagus, pengakuan dosa itu penting. Pertobatan lebih maju lagi. Daong, tapi tormu ba ibana. Torus dope saya mangulahon aka perdagangan manusia. Torus dope manggadis budak. Torus dope sayolo ibana. Alai nange tung ditetek kot Tuhan de batama to di parbadia tu ibana. Saya marsia ajar maibana dukoni sadatiki ido ibana mabuti. Daung. Ngadapo tanah sini roha au. Jadi mubana mau si tutu. Ido ibana tutu. I was blind. Na mapitung doau. Alai sonari. Dukon dapo tanah sini roha au. Gabi boy ma au marnida. Jala ditiki na lilu au. When I was lost. Dan kemudian Tuhan menemukanku. I'm found in Naibana. Dukoni lamumuba maibana, dangbe di bereng nguluna sian hapaeton hapariron, dangbe di bereng ibana kana masa iko gabi penguasa doau, iko gabi namora doau, iko gabi songono doau, alai muba maibana holan alan yasini roha naung sahat tu bagasan ate-atena. Jala gabe parbarita maibana. Akhirnya John Newton dari penghujat Tuhan menjadi pemberita Injil Tuhan. Ala asini roha. Ido takas nakaning edeta. Ipeholan asini roha. Si pangasaho nun di bagasang ngolo. Adong dua sini roha di ngolo mua kamanginang. Para sini roha datong nak kamu.
Una kon na senyum-senyum, dijawab dengan betul. Bila Tuhan para sini roha dotok kamu manginang. Taida majuan noda, jumlah poti parasian hari ini berapa? Bendahara tolong dicatat. Dua sini roha tutu. Mulu diguari sikop dua sini roham. Cukuplah kasih karuniamu dalam kehidupanku. Atong ahadon, jala mulu si Musa pe odo na didului ibana di ngoluna. Di do ibana macai ulisi itu penekanan pengakuan iman di ayat 15. Bila bukan engkau yang memimpin jangan suruh kami pergi. Mulu dako narap doho tami tung unang suruh kami nakok. Hape adorang suai di doko debatado doho nokku do suruh-suruh aku tuh ho. Suruh-suruh aku madongani hamu, madongani bangso di nalaho mardalan. Alai do si Musa daong. Unang tung suruh kami, molot unang tung suruh kami nakok, molot tung sotok tong bohimi manguluhok kami. Asini roha manang sipata di dokon kasih karunia, sipata di goari di dokon grace, pemberian cuma-cuma, selehon-lehon di bagasan asini roha ni debata, diaka hanguluan ni hajol maun. Jadi didok mai silehon-lehon di dalam kemurahan, tetapi bukan murahan. Silehon-lehon dang namar lapatan na somararga, alai sada silehon-lehon ni debata na justru macayarga situtu tung na sotar tu hor jolmai, na sotar garar jolmai. Ahape dang bui tarpatu pahita dinalaho manggarar manang manuhori. Ido asa bulus madileho debata. Hipal sikop dak kurang nanggosa otik asa gabe asini rohana. Dang alani apala naung layak. Dang apala ni naung burju. Alai tutu si tutu asini rohana do mangaleho sileho-leho nonai. Jala jojo maun say marujung tu haluaun keselamatan di dalam Kristus, bahwa anugerah itu terlebih lagi adalah keselamatan. Dangadong nabui manuhor, dangadong nabui manggarar, dangadong nabui patupahon, alai tung holan alanya sini rohanai, macayarga situtu ido asa dilehoni. Kasih karunia asini roha adalah kemurahan, tetapi bukan murahan. Sekali lagi, lausido nanaing idomu di ngolum aleamang inang, saluhu na ruas ni huria, tatap perdalanan ni ngolum, harga homma asini roha, nadapokmu siad debata, tung unang beida ngolum, holan sian parnida ni portibion, alai tatap-tatap jala ida masude, perdalanan ningolukon, holan alanya sini roha. Unang say lalak marungut-ungut, unang say lalak madili, unang say lalak becut, unang say lalap di par rumah tangga ako na marbadai, unang say lalap pon na muruk-muruk tu geleng, unang say lalap pon na naing mangadang itu satu son, mangarjang itu satu son, manang mangidang ngolu nang adong marlapatan, manang mangidang ngolu ayah belapatakku mangolu, manang idaomu ngolu ni dongamu, ngamar sahiti ngamar tukko tidak ngadong belapatan ni ngolu ni, pay mahotos namay. Omakon opukon sa di hari bijuwon ni Tuhan, ngagabi bu babyon nuaing, dangita he, padok niya ka namalo, 10 geleng nisa na tuatuay, mabelu na tuatuay di haposon na, boy di pabor hati sikok mangan, sikok marsikola sude. Alay 10 gelengi, ro muse parumain, ro hela, ro pahopu, boy do diurus na mabelui. Banatong dorong mabay pengakuan, pitorarong madok daong. Sekali lagi pengakuan itu penting, pertobatan lebih bagus. Ido nama satu tu, dia ke perdalanan ningolu. Alai ida masude perdalanan ningolu ona hape namasa. Sotung gabi adong nama do dingoluna.
pasu-pasu manang asini roha, ima holan uju nabui iba mekelekel. Uju nabui iba rapudul doh amata doh inata, boceng-bocengan, manang uju bui iba tu satu son, dan jadi berkat. Suatu kolanina taida. Ketika hidup kita berada di bawah, uju tado marhusor ro pertibion, marputar ro roda ni pertibion, uju ditoru hita, manang uju di birsa-birsa nai, manang uju di ordong-ordong nai, tongdo idaomu pasu-pasu ngolum, manang lalak doho marungutungut. Ulu-ulu, si takom ma Tuhan, songbe jabar na manguluon. Waduh. Nabi naik merhilung bohi, baju-baju tak seragam, lacong na melirik. Sikok ma ba? Bohado. Naing idaw tamatutu, dia do nariko di perdalanan ni ngoluta, tuaria tuakaari tujoloanon, ala ngoluta, dang mangolu hita tutiki na salpu, alai tutiki na naing rodo. Engkau hidup bukan untuk masa lalu, tetapi untuk masa yang akan datang. Hidupmu bukan untuk masa lalumu, tetapi untuk masa yang Tuhan sedang persiapkan. Dang binoto tak nasa di hari, tos. Dang binoto marsugut, leku-leku tutu dugul-dugul. Pernidape ngalamu lota-lota. Perbinegeya pe ngalamu dak takas. Bohado, pasu-pasu dope, pujiot dope debata, manang dohonom ma toe ma, tuani ma lam nengi lau unak kubegi pajoni Tuhanon. Maka kita mau belajar, kita mau melihat asini rohani debata ingok mada dang murahan justru nasotar tuhor agiai sedo ujung ngasih kop di usehot debata tuh. Ida mangulum siani. Taida masih Musa di loas debata ibana naik taida di turpukon dengan notajaha di jabu mulai set turpuk sebelum di pasal sebelumnya di pasal 32 naik taida ma tung asisi tutu namula hulak dorohani debata dia kapadanna dohot dia kapardalanan ningoluta. Di bidu 32 di patu pa bangsoi manaso si patu paon. Lauma di pardalanan sian Misir lau tu tano Kanaan. Saha manasida jonokon dolo Sinai. Lauma si Musa nako tu dolo Sinai di huton si Joshua satonga dukoni ditikina ditinggal ho bangsoi ditoruni di kaki gunung Sinai, Roma na sida madokon, bahe madihami de bata tuangan, si sobaon nami. Didok matu si Harun, dujunga di papungu si Harun matong molosongoni, papungu hamu sude aka perhiasan nadong di hamu, asa tabaen de bata lobu tuangan. Di bayan nasida mana ni lobu tuangan, di soba mai, dukoni de bata dohot si Musa mabahen manuraton patik di lei na duai, dung turus si Musa ibereng ma ayaha do naniula ni bangson, ngama noba de bata gana-ganaan, dang be mangihuton de bata Jahoba namanogu-nogu siam Misir. Muru si Musa, muru doh de bata, ya patos si Musa mabatui puca, dang sau betu nasida, di dokma tu bangsoi, ngasalah hamuna, dungi di dokma, atong humokku mani na de bata. Siap ponokku repatconokku nama bangson. Dang biau di sobar jala dang biau di huton. Ngahole mangan, hutogu-togu, alai dang nasing do hape dipikiri. Ujungnya Roma si Musa, marpamuati maroham, ale amang. Marpamuati maroham ale Jahoba. Daong, repatconokku ron. Atong butimei, bulu neng repatconommu. Kang ngeliak ko dia wasini roham, na tuawi mau pat papida matu halaki. Buat masini roham na tuau. Tubang som maleane. Molotung ne komuruk ko tuau mahomuruk. Au ma na sodapotan asini roham. Alai takaci tutu di doko Jahoba. Daong. Ise na mangarsahi au. Ise na mardosa tuau. Tung tuibana doti pahonokku. Laluku.
Ise na mardosa tuau, tung ikot tuibana do ti pahonok kumuruku ninna Jehovah. Alay diulak ko di jugulo si Musa. Daw, ingok ma asini roham, ingok ma doho padamu na tuhoy doho hatami. Unang tung muruko. Ujung ngedok Jehovah ma, toy ma bolobuti. Uluho ma bangson. Hole ape suruh-suruan nalaho madongani hamu. Jadi papungusi Musa ma bangsoi, atong hamuna le bangso Israel berek kamu ma. Ngasalah hamu. Dinamuruk si Musa, dia paton ibada batu lei, dibuat ibada ma anak nilo butuangan, ditutung. Gabe orbu maninna. Jalai suku ma bangsoi ise do hamu sonare musai na mangihuto Jehovah. Mula mana sida mangihuto Jehovah, sudi hamininna. Roma akahalak lewi. Dukoni adong mana masa. Diari sadari 3,000 halak mate alani pangalau Sion. Taida ma sabutulna macai uli situtu aka perdalanan ningoluon lane maneh ninna burjune itu hatayate ido ibane komuru doau ripat cono kurusudi rosi Musa nang tabuna yate ise manyan si Musa jol madope ibana bui mangilik di bata tungi si masita na bui jol maperdosaon na mangilik di batate hape si pata mangilik dongat tapi hitang amaol hape si Musa bui ido ibana ingok masini rohami ujung ngamulak tutu di palabok de bata ate-atena tu bangsoi asaunang mago nasida di pardalanan ningoluni dungi dina didok de bata songoni laho mahamu borhat didok si Musa daw taida dia 15 daw tung unang suruh hamilau tung molodang bohimi toktong rabdo tami taida jo pasti do tanah Kanaan di sordo penasida dang didok si Musa beta unang adong namo dohodok bangso Alahu bering adong dah mulai uduk-uduk haboto wad na uduk-uduk na songod dia na uduk-uduk mabegi jamita sarupa do parnako na do partuana tabo do daw rimena mulo na madohodok heranadong staccato topu-topu mangangkat tugijang jadi alani di do mabeta dang pitor ni nasi Musa merdala kita ngedok Jehovah lau may tatusan ngay paradi di saat tano kanan na lawingan atta na lau mabua ka nganguluat tadi si bagi Musa tidak lebih penting tanah Kanaan daripada perkenanan dan kehadiran Tuhan. Bagi Musa tidak lebih penting berkat karunia jasmani daripada kehadiran Tuhan dalam hidupnya. Tabuat Hape taida dia kana masa di ngoluta bah maradu boha mangalului berkat jasmani dukpe mangalului berkat rohani. Jumolo do rohana rohata baru ma rohani tu hatta. Hido kan? Hido asa juju akan di dia edet tapi juju kan aunang masih olan ede rohani atau ngede hado ede rohata ima. Au do hoto hitana dua gabe bada. Bukankah banyak orang dalam perjalanan kehidupannya justru melupakan Tuhan, menghina Tuhan, menghujat Tuhan, menuntut Tuhan, buasa songononi baik koe nguluku. Ya kan? Buasa tung di paluaco songonon. Ai dia do ngamartangi yang ngau. Ai dia do ngabur juau. Ai dia do ngasongonon nahu patupa. Buasa dope. Go ni jolma di pardalanan ni ngolu nuaing. Sai jumolo ma dilului aka pasu-pasu pardagingon. Dia pudihom ma di batang. Ahado na masa molo di padok ni si Musa ikon bohimido na toktong manguluhok kami.
o managinoaran na molo taingot uju di Porlak Eden, di do Jehovah tu si Adam, molo mate ho, molo dipangakoi mate maho ninna. Taida majo songon parjono ni si Musa, parjono ni si Adam makatai do debata, pajupang bohi na sida, budang mabiar si Adam mangida debata, uju di Porlak Edeni, tidak ada ketakutan ala dangadong dosa. Jala didok molo dipangakoi mate maho. Ahado tahe pitor dungi pangat si Adam do si Hawa, pitor tos do sana, daong ahado namasa, diusir nasida siya Porla Edeni, digoari mate. Namarlapatan hamatean kematian rohani adalah bahwa dang didopakko debatabe ngoluna. Ido asa si ganong minggu didokon didopakko debatabohina tuhita tuhamu na mangulu doho, na mangulu do debatam diho, na mangulu doho di debatam. Jadi ido na pinangido ni si Musa molo dang rapo doho tami, molo dang disodangi bohimi hami, namate dohami. Halapatan na mardalak kami, songon balging tusan, dapo nami kanani, nong di paradim, toho dong anamu, paluaw mo siya nakamusu, alay molo dang adong hanguluani. Dangot tahe nagabi persoalan nuaeng, tadalani do si patang ulut tahera na mangulu, dang tutu mangulu. Sudi jol mapingin sukses, pingin berhasil, pingin bahagia, alay laos lupa bahagia. Dangi tahe, perdalanan ni ngulu ba, taida ma sasauti murhing, sasauti becut, sasauti marsito bisan, sip. Ido kan? Sasauti siya nakapunguan keluar, WA group left. HP nga metua. Merdadi. Adong dong aku perdadi son? Oh dahong. Mubabe maholani do. Taida ma ido rikot na di si Musa tutu. Molo rapo do tami bilang kau bersama dengan kami aku akan hidup. Tidak sekedar bernafas. Bukan hanya jasmaniku yang hidup. Tetapi rohaniku pun hidup. Todiku na mangolu do molo rapo do tau. Molo diado pamu au. Hapor seoku na mangolu do molo rapo do tau. Dang mabiar jaladang maparau di padalanan ningoluon. Alay boto si Musa do, macay takas do di do debata, bangso nakasi jugul, bangso si jogal rukung, bangso pangalo, ngay leamangan tong sape nang mutauta, alay tokon na mangalo mangarsahi Jehovah. Dang tar parmudu-mudu awon ni na si Musa, dang taruluhon awon, mulo sa ribu horboboy parmahanon. Alay sada jolma daktar parmahan. Si Musa disadari iba namay, buado tu habay no kunalaw manguluho bangson. Say jugulo chudeon, hon na mangalo, garungay do kohatam, isi do ho, tong mangalo chude. Lamaaw jolma doaw, buabay noko. Roho, tugu, bila bukan engkau yang memimpin, maka jangan izinkan kami berjalan. Odo na naik tong si dohonon ni naporsea. Jalatok tong si auhonon na tu dirina. Dok madingolum. Molo diloas debata au mardala dope. Debatakku do na jongjong rap do tau. Ingok mada. Molo dipalowat comardalan. Tujolo odope. Ingot didopakon Tuhan debata do bohina tuho. Dukonido si Musa daong itawar muse leam matuaw hamuliaon patudu tuaw hamuliaon mi didok debata daong dang boy manguluhan non alay butima molo hupatudu pe hagogoki hupajongjong maho diriga-riga ni dolok in the cliff dukonian non lewa mau siapu di idaom mo maaw idaom mo mahagugoon do hamuliaw ko na macay gugusi tutu
asapos roham mardalan. Tapaidaida hamuliaw ni debata jaladak kolat tapaidaida alay neng doho dohita di bagasan hamuliaw ni Jehovah. Alia manginang di minggu-minggu na naing Roma so mahita tu minggu-minggu prapaskah. Dukon nong talewati di tanggal 23 na salpu Rabu Abu. Bagaimana kita akan mengenang perjalanan Tuhan Yesus ke depan. Bagaimana kita akan melihat dan mengimani apa yang sudah dilakukan oleh Yesus Kristus. Tuhan si palua hitai. Dinalaho paluaho kita asa bulus sikop sahat asini rohanai. Di pardalananda. Masuk mahita tutu minggu-minggu puasa. Tunga pala so yajar ho pesikop tu hita. Alay dang namar lapatan na somar puaso hita. Ini minggu-minggu puasa bagi orang Kristen saat ini. Buat tuneng idaut ta pardalanan ningoluta. Yesus ibanado batu. Na diguari di son. Yesuslah menjadi menjadi dolok partano batuani. Ibanado Tuhan nagabe habaorata. Nagabe inganata marsigatong. Jala riga-riga ni doloki. Ima bugang ni Tuhan Yesusi. Bolo masuk akan aporseai tu bagasan riga-riga ni bugang ni Tuhan Yesusi. Di sima hita dapotan haluaon di paiyas sita doho mudar ni Tuhan Yesusi. Uju si Musa masuk tu riga-riga ni doloki. Gasa boy di ida ibana hamuliaon ni debatau nang mate ibana. Akan aporseape. Alia kamanginang rajumi mangolum masuk ko tubugang ni Tuhami asa di sidi paiyas jala di pargugoi ho dilaka ni ngolum. Ida madoloki di sima ingana parjupangan ni si Musa doho debata laos ida ma di bagasan Kristus do parjupangammu dohot debata amai napatau ho kita majo tuhata alia mang pardenggan basa laos di bagasan rigat-rigat di bagasan naung diburi mudar ni Tuhan Yesusi. Nako maibana mardalan dia kapardalanan na parir na hacit. Mulai suku Tuhan Yesus mi. Mulai suku na hinaporse ami tuho. Lau mardalam mau tu Jerusalem. Di minggu Palmarum manon. Mardalam mau tu dolo Golgata. Dinahacita nau dinamau asau. Olo dohora mardala doho tau. Rimangamu ma di bagasang minggu prapaskahon. Molo songono pardalanan ningoluku. Tulahoku do. Ubura aku do debataku. Manang dohonoku do. Jesusku naramardala doau dohoton waeng. Diaka pardalanan ningolukon. Daku tula nama saon. Daku burai debataku. Alay molo ngamardala ko di si Tuhan. Doho maaw siya non. Manang uju di doko Jesus mitu ho. Ale ruas ni huria rawa mangun. Maleaw di pardalanakon. Ahada dohonomu. Resesi noek Tuhan. Menipis dompet. Ida dohonomu. Uju ditinggal hon. Jolma Jesus mina ni dok mina ni hapor se ami. Lari doho. Naing healing doho. Ahada dohonomu tu Jesus mi. Dohonomu do rap doa Tuhan dohoto payuti huto. Uju mardalan nuaing Jesus dia kapardalanan ningolum. Dia akan namasai. Naso di boto-boto akajolmai. Alay patar doi sudi di jolo ni debata. Bohado dalanamu do. Udukonomu do. Tangyakonomu do. Om magabe sada tugu-tugu tuhita saluhutna. Ali di bata hapor siaima molo di loa coa mangulu tujuluanon narap doho tau mardalan. Jala di bugang mi dang tulahoko di pardalana mi dang madawo siako di nama uaco ikon paradioko di nama leho ikon doho tau dang behutu laki ngolui. Ai di bagasan asini roham hutatap sude ngolukon. Dinalaho manipuli tau duti mamuse songon pengakuan ni si John Newton di buku edet tahun 610 sia. Ayat tolu doh na mangihut sambil merenungkan masa-masa prapaskah ini menghantar kita perdalanan di ngolum nasikop asini rohai om matadok pengakuan iman
menguatkan kita. Silakan. Ayat 3. Di naraisi gok tiup asini roha. Tiup bagami di pardalan aki. Oh Tuhan, ayat 6 semakin kita resapi sampai nanti Tuhan besertamu. Yang busupe pamatake di parbandani paheronmu sogotau surgo martangia kita. Sikop situ tuasi ni roham di ngolunami aliamang pardenggan basa. Di jongjongi ho ngolunami aria do borngin. Tung unang tarsulat di tami. Tu gaboli sop ni dosa ni portibion. Dia sini roham dakolat cipanganon si inumun na di sarihoko. Dakolan parabiton na di patukko. Dakolan akan ariko di paradato di lehoko. Hapor siao do pakirimo pe. Tok tong dijagaho di hami saluhu na ruas ni huriam. Dinamadalani ngolu nami hami. Saimar panatap dopa Yesus Kristus. Saimar sigatung tuasini rohani Tuhan debata. Saimar kirim dinadumenggan. Dakola dinanaing si jaloon si tapuon nami. Alay dinadumenggan nanaing siulahonon nami. Songon parbue ni hapor seaon. Na nilehon mi. Tutu si patamapar rohanami. Lomos ate-ate nami, ganggu pikiran nami, dia kapardalanan ningulu, natoras dakarupos rohana, di gajang ni umur nilai homi, dang sikop do pepariana konon, dang sikop persikolaan, dang sikop per rumah tanggaon, dang sikop perkarejuan si pata merus roha tarlumo bidia kapardalanan ningolu nuaingon lamu malo si bolisi dinalaho mangaliluhon
Lamu malo si bolisi dinalaho mangela-ela. Say niripo aka parhunihan. Hape nga tudalak kamagoan. Say niripo ma naung gabelas ni roha. Hape arsak ilu-ilu do na hinorhon na. Alay tung tarpuji mahuali amang di bagasan Kristus Jesus. Napalwatsyok kami mardalan sa hatwari sa darion. Dinanaing masuk mahami tututu minggu-minggu prapaskah. Nanaing masuk mahami marningot akapanonon ni Jesus Tuhan nami. Nalaho humoko pami di bagasan asini rohana. Marbulus ni rohay daw nami ma diri nami songon sa dasisean. Ale-ale na madongani Jesus di pardalanan na. Di dalani Jesus pardalanan na laos hudu ti hami pardalanan nami di Portibion. Tung unang adong parngutunguton. Tung unang adong aka hata na sodenggan. Alay tung aka hata na mabainlas ni roha. Jala piliton nami do marlas ni roha. Aha penamasa ala huboto hami. Jahu bado madopako kami. Ato ngaliamang. Sahadiho masaluhuna. Dangadong natarpatu pahami. Mulo dang rap dohoto. Dangadong lapatan ni ngulu nami anggo sorap dohoto. Jala ngulu nami pe. Natau marguna di homay. Natau pararaton baritam. Harajaon mo dohot lomo ni rohamma. Pake ma. Halak na peak pe di podoman. Na pake omu dui na laho gabe. Patuduhon huasom dohot gugum. Patuduhon aka lomo ni roham. Atong sahatu tangamu manasida akan napiak di podoman nanuaing alani sahiti. Ani lauri boru si majutak. Tubur si majuntak. Moandri silalahi. Sariandi boru manihuruk. Benihar na 70. Stella boru si regar. Mariati boru si agian. Nyonya simbolon boru hutabalian. Risnawati Silitonga, Luhut Parlinggoman na 70, Nyonya Tambunan boru hutagaol, Magdalena boru si Hombing, Nyonya si Hombing boru manurung, Siti Nurlina boru manurung, KM si Hombing, Nyonya Hutasoit, Rista boru si Anturi, Patun Huta Barat, TP Nababan, Arnold Pribadi Baringbing, Nurmani boru si Hombing, Samuel Lumban Gaol, Benny Daniel Marpaung, Sintua SP Hutasoit, Edison Hutapea, Las Maria boru Panjaitan, TP Simajuntak, Esterlina boru Simajuntak, Nyonya Baster Manurung boru Aruan, Sintua Mulia Simajuntak, Maruhum Tambunan, Sintua Daulat Sitompul, Nyonya Sitohang boru Tampu Bolon, Aspita boru Tampu Bolon, manang saluhut na ruas ni huriam, manang aka keluarga nami, nahuhaholongi hami na di bagasan parsahiton nuaing aliamang. Dang nasotar pamalupo sahi na sude. Di bagasan asini roham pargogoy manasida. Patudu gogo, jalalomo ni roham ahana naik si patudomu, dinamarsahiti, nang di keluarga na mangurus, nang dia kadongana, nang dia kanahumaliang. Suang songoni tarlumobi hami tahe. Uju dileho ko gugo ng hahipason. Ileho ko aka rejeki. Tong pake mangulu na miyot jude. Na tau pasangapo ko. Pake nasa na nilehon mito hami na tau pasangapo ko. Di namarningot tami saluhut na. Holakodo haroroan ni akan namasa. Na adong di ngulu na miyon. Ato ngaliamang. Aka parsikola sa hatu tangamu. Aka ruas na baru sa hatu tanganmu. Aka nanay marumah tangga di bagasan asini roham. Suang songoni nang sodap na so jupang dopea dohot aka si rokap ni todina. Pajupakon na sida. Ukap roha na sida tu aka rencana nauli di par rumah tanggaon nong pinaradimi. Ato ngaliamang suang songoni aka namatua. Say tau tiruad di aka nauposo. Aka naposo. Na tau tiruan gabi pangalapan gugo. Naulo mangurupi aka sudo na tumua nang aka nagali. Tung unang adong na di aka habaison.
dihalangguson, dihamalason, alai saluhutna ngolu ari-ari na hudalani hamion saluhutna di bagasan asini roham pakeon nami mai tuulaon na marguna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangia kamit ho. Amin. Tauduti muse marede hita buku ede 490 laos tapapungo peleata. Pasu-pasum tongosonmu, idod-idod hatami, suruton din nabadia, bosur maban rohaki.
tatang yakon maapeleata. Ali di bata ama namin na di banua gijang. Podo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Kupasahat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutyus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu parhaseak kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali ama namin na di banua gijang. Say pinarbadi magwarmo. Say ro maharajaon mo. Say saut malumuni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa daryon hanguluan siap hari. Si samadusa nami songon panesa nami di dusa ni dongan namardusa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor hon madamena tu todim. Ama nami ina nami saluhut na ruas ni huria na hinaholongan di bagasat Tuhan Yesus. Sude tahe parhobas di ibadah jam 10. Padita, situa, tim multimedia, tim musik song leader pasahatot tuita saluhutna. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Horas. Horas.